بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха العذر بالجهل. Бехказло ца хаарна, бехказло хилар дуьйцу жайни тӀера 21-гӀа дарс ду вай. Вай сецчера кхидӀа даханчу дарсехь дуьйцуш схьадогӀуш дара вай, я даханчу дарсашкахь кхин дика аьлча. لا إله إلا الله аьлларг бусулба пайхамар, صلى الله عليه وسلم, муха лерира? Ткъа жайни тӀера المبحث الثالث عشر, 13-гӀа таллам, я 13-гӀа чурх. Цунах дерг дуьйцуш дара вай. Ткъа иза ما يثبت به عقد الإسلام. Бусулба стаг, бусулба дине ван, иза бусулба лара хӀун дан деза? Цунах дерг, цунах, цу гонахьа дерг довзуьйтуш яра чурх ша. ТӀаккха даханчу масех дарсехь цуьнан цу гонахьа тоьшаллаш Усаман дийцар тӀера дӀадолийна, иштта схьадогӀуш дара вай. Ткъа даханчу дарсехьа и لا إله إلا الله аьлларг пайхамар, صلى الله عليه وسلم, бусулба лерира я ца лерира? Цхьаъ. ШолгӀа, и لا إله إلا الله аьлча, хӀан-хӀа, кхачо яц, цхьа кхин хӀара важа хӀуманаш тӀеоьшу хьуна, элира пайхамар цхьанхьа я ца элира? Цунах дерг довзуьйтуш я цунах масалш хьадисашкара бархӀ хьадис далийра вай. ТӀаккха кхунах тӀех довлий, кху тӀе кхин цхьа ши хьадис а даладо вай. Абу ХӀурайрат дуьйцу, АллахӀан Элчано, صلى الله عليه وسلم, элира аьлла: فمن لقيت من وراء هذا الحائط يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه فبشره بالجنة. ХӀокху беша тӀехьа, я кху беша дехьа хьайна дуьхьал кхеттарг, لا إله إلا الله олуш, и тоьшалла далош, цунах даггара тешаш волуш, и тоьшалла далийначунна, فبشره بالجنة, ялсаманица цунна кхаъ баккхалахь, бохура пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Юха а керла кху хьадисах вайна карла долуш дерг, я билгал долуш дерг. لا إله إلا الله аьлларг бусулба лерира пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цхьаъ. ШолгӀа, и لا إله إلا الله аьлча кхачо яц цхьа хӀара важа хӀокхул бехкамаш, я цхьа кхидолу хӀуманаш хила деза хьан аьлла, уьш тӀаьхьа а ца тийси пайхамар, صلى الله عليه وسلم. И хьадис Муслима дийцина ду, 31-гӀа лоьмарца. Цул тӀаьхьа Ӏумар Хаттаба дийцина хьадис, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀан Элчано, صلى الله عليه وسلم, элира аьлла: إني لأعلم كلمة, шена цхьа дош ма девза, لا يقولها عبد, лайно и дош эр доцуш, حقا من قلبه, шен даггара, فيموت على ذلك, цу даш тӀехь, цул тӀаьхьа цуьнан валар а нислохь, إلا حرم على النار, жоьжахатенах АллахӀа иза хьарам вийр волуш, жоьжахатенах АллахӀа иза хьарам вийр волуш а бен. ХӀун дош ду иза? لا إله إلا الله ду-кх, элира Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кхунах а вайна хьалхара билгал долург, и لا إله إلا الله аьлларг жоьжахатенах хьалха, я жоьжахатен и хьарам вийр ву бохахь, и бусулба хилар ду-кх иза. Керста хилча, жоьжахатенах хьарам войла ма даций? Вуьшта аьлча, бусулба лерира-кх пайхамар юха а, и لا إله إلا الله олуш верг, صلى الله عليه وسلم. Цхьаъ. ШолгӀа, цу لا إله إلا الله тӀехьа кхин цхьа а хӀуманаш а ца тисси пайхамар. ХӀара важа хилча бен, цхьа لا إله إلا الله аьлча, тоьаш дац, кхачо яц аьлла. Кхин тӀе хӀуманаш а ца тисси. Мелхо, и لا إله إلا الله аьлларг бусулба лерира. И لا إله إلا الله аьлча бусулба хуьлу бохуш, я и لا إله إلا الله аьлча бусулба хуьлу бохуш верг тӀаккха хуьлий иза жахмит я мурджиъхо? Даханчу дарсехь вай далийна долу бархӀ хьадис, ХӀара хӀинца 10 хьалдуш, хӀара кхин шиъ тӀе, аса 10 хьадисехь вайн билгалдолуш дерг, ла илаха иллаллахӀ аьлларг пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба лерий. Ткъа вайн юкъахь цхьана наха ла илаха иллаллахӀ аьлларг бусулба ву бохуш верг, иза жахмит ву баха. ХӀинца гуттар а кхин цхьа керла цӀе а карийна царна. Мурджиъхо хилла ца Ӏаш, хӀинца жахмит ву боху иза. Ла илаха иллаллахӀ аьлли, ахьа хӀун дуьйцу? Ва хӀун дан деза ас тӀаккха бусулба хилла? Стагана бусулба хилла лаьа, керста нах бу дуьнен чохь. Дин тӀелацаш, хӀун дан деза цу стага? Цо хӀун дан деза-м ца хаьа, амма билггал хаьа, ла илаха иллаллахӀ аьлча чекхдолуш даций. Ванах, хӀокху вай далийначу 10 хьадисехь, и ла илаха иллаллахӀ аьлча чекхдолуш гуш ма ду вайна. Кху вай далийна долчу аса 10 хьадисах дерриге ду уьш бух болуш-м, делахь, церах дукхах дерш Бухари, Муслим чуьра ма ду. Кхо хьадис ду-кх кху иттанах Бухари, Муслим чуьра доцуш. Я ма-дарра аьлча, кхо хьадис цхьаъ Тирмизи чуьра, важа Муснад Ахьмад чуьра, важа Ибн Хьиббан чуьра ду. 40 кхин цхьаъ Муслим чуьра ду, важа дисина ялх Бухари чуьра ду. ХӀун де вай кху хьадисашна? Вай хӀинца тӀаьхьара деш долу хьадис Ибн Хьиббан чуьра ду, 240-гӀа лоьмарца. ХӀокху 10 хьадисо, хӀорш-м кхин а ду. Делахь, хӀара вай далийначу 10 хьадисо схьалуш болу кхетам хӀун бу? Ла илаха иллаллахӀ аьлча, адам бусулба хуьлуш хилар, и кхетам бац кху хьадисаша схьалуш берг. ТӀаккха, и ла илаха иллаллахӀ аьлча, стагах бусулба хуьлу аьлча, хьо жахмит ву бохуш болчу нахах муха кхета веза? Цара дуьйцуш дерг хьенан дин ду, хьенан суннат ду, хьенан некъ бу иза, хьенан Ӏакъидат ю иза? Шайн ерг бен Ӏакъидат ца хеташ, я шаьш бен бусулба ца хеташ, и кхетамаш мичара девлла уьш? Хьадисо бохург а кхачо яц доху Ӏелам нах, жайнаш им дӀадаьллера цу тӀера. Хьадисаш ду хӀокхахь, нисса юьхь дуьхьал мел тӀедетталуш. Ла илаха иллаллахӀ аьлча, пайхамар бусулба лоруш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къеггина гуш ду вайна. Цхьана меттехь цо ца олуш: «ХӀан-хӀа, иштта чекхдолуш дац иза хьайна, хӀара важа а кхин», бохуш, кхин тӀе хӀумаш ца туьйсуш пайхамар. Ла илаха иллаллахӀ аьлларг цо бусулба лоруш гуш ду вайна хӀокху дерриге хьадисашкахь. ХӀун дан вай хӀокхарна? Нахах къайлам кхоьхьур дара вай хӀорш. Делахь, хӀинца хьашт доцуш, ас уьш гучудаьхнехь, хӀун де вай хӀинца тӀаккха? Ӏелам нах, баха иштта аьлча-м, уьш-м мурджиъхой аьлла, я бохкабелла аьлла, я муртадаш аьлла, цхьана агӀор дерзор дара вай. ХӀокху хьадисаш ду, пайхамар бохуш ду. Кху дерриге дийцаршкахь, Усама дийцар, тӀаккха Халид ибн Валид аьлча, Сумама ибн Усал дийцар, и кхидӀа, и вай далийна долу дерриге хьадисаш, цара массара гойтуш дерг ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ла илаха иллаллахӀ аьлларг бусулба лоруш хилар. Цо бусулба лаьррий иза. Ткъа хӀокхахь ла илаха иллаллахӀ аьлларг бусулба ву бохуш верг жахмит ву баха. Мелхо кхарда а кхаьчча цу балхах. Бела а буьйлуш. Ла илаха иллаллахӀ аьлча бусулба хуьлуш хилча, дуьнен чохь дуккха нах бусулба хир бара бохуш. Я хьуна дукха а хеташ болу, я вайн дукха а хеташ болу бусулба нах, царна иштта дукха ца го уьш кху дуьнен чохь. ХӀунда аьлча шайн кхетамехь верг бен, царна кхидӀа кӀезиг хетан де бусулба. Иштта уьш дара, кхета луучун олуш ма-хиллара, цхьа а тоьшалла. Ткъа кхета ца луучун ахь 10 далийча, эрна ду. Вай 10 дала а дина уьш. Кхин 10 а толур ду уьш-м лехчахьана вовшах. Делахь а, тӀехдовла хьовса вай кхунах. Амма тӀехдовлий, ла илаха иллаллахӀ бохучух тӀехдовла вай, даханчу дарсехь вай аьлла долу кхин а тамашийна долчу юкъадоьлху-кх вай тӀаккха. Цунах тӀехдевлла ца Ӏаш. Кхин а тамашийна дерг хӀун ду? Микъдад дийцар ду-кх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьаб волу Микъдад дийцина дийцар. Иза Бадрунгахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀазотехь хилла волуш асхьаб вара. Цо Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хотту: «أرأيت إن لقيت رجلا من الكفار؟» ХӀун аьлла хета хьуна? ХӀун эр дара ахь? Керста нахах цхьана стагаца дуьхьал нисвелла ша. «فاقتتلنا», вовший тасавелла шаьшшиъ. тӀамехь долу хьал ду кхо дуьйцург. ТӀамехь вовшийн чучча вахана шаьшшиъ, вовшийн тарш деш воллуш ву. فضرب إحدى يدي بالسيف. Тур тоьхна цо шен цхьа куьг даьккхи, масала, боху цо. Цу керстаго шен тур тоьхна цхьа, فقطعها, шен куьг дӀадаьккхи цо. ثم لاذ مني بشجرة. ТӀаккха ша тӀаьхьаьжчера цхьана диттехьа иккхина, فقال, цо элира: أسلمت لله. АллахӀаца ислам дин тӀеоьцу ас. АллахӀаца ислам дуьллу ас, ийман дуьллу ас, ма-аллара, масала. Ислам дине вогӀу ша, элира цо. أأقتله يا رسول الله؟ Вуьйр вуй ас и тӀаккха, хӀай АллахӀан элча? Вен бакъо юй шен иза аьлла. بعد أن قالها, цо и дешнаш аьллачул тӀаьхьа. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано элира: لا تقتله, ма велахь иза аьлла. Ма велахь иза. فقال, хӀара хӀинца хала хӀума ду, Микъдадо боху: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, إنه قطع إحدى يدي, сан цхьа куьг ма даьккхина цо. ثم قال ذلك بعدما قطعها, ша куьг даьккхинчул тӀаьхьа аьлла ма ду цо и дешнаш. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано юха а элира цуьнга: لا تقتله, ма велахь иза аьлла. Ма велахь иза. Юха а элира элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьадис Бухари чуьра ду, 4029-гӀа лоьмарца. Хьадисах вайн билгалдолуш дерг, я кху хьадисо дуьйцуш дерг, вай дахана дарсехь хьахийна долу. Дахана дарсехь хӀинца вай тӀедалийна долу кхечу хьадисехь, ла илаха иллаллахӀ аьлларг бусулба хилар, и бусулба ларар пайхамар, صلى الله عليه وسلم. И ла илаха иллаллахӀ аьлча кхачо хуьлуш хилар стагах бусулба хила. И дара вай дийцинарг. Дахана дарсехь а, хӀинца кху дарсан юьххьехь далийначу шина хьадисехь а. Амма вай кхин а тамашийна дерг хир ду вайна тӀедогӀучу дарсехь аьлларг хӀара ду. ХӀокхахь дерг хӀун ду? Кхузахь ла илаха иллаллахӀ ца аьлла цхьаммо. Кхузахь أسلمت لله, АллахӀаца ийман диллина ас. Я бусулба дин тӀеэцна ас. Бусулба дине веана со боху стаг. Иза а маца ду? ТӀамехь чучча вахана шиъ воллуш ву, вовшийн тарш деш. Цу керстано бусулбачун, цу керстано хьан тоьхна цхьа куьг дӀадаьккхи. ХӀинца хьайн оьгӀаз вахана чу хьаьдда хьо воллучу хенахь хьалхара дӀаиккхина цхьана диттехьа а лечкъина, цо أسلمت لله боху. Ас ислам дин тӀе оьцу. Ас ислам дин тӀе оьцу. Бусулба дин тӀе оьцу ас, боху-кх цо. أأقتله يا رسول الله؟ Вуьйр вуй ас иза? Вен бакъо юй сан иза тӀаккха? Пайхамар, صلى الله عليه وسلم: لا تقتله, ма велахь иза. Ва муха цо, إنه قطع إحدى يدي, цо шен цхьа куьг ма даьккхина, ثم قال ذلك بعدما قطعها, и ша сан куьг даьккхинчул тӀаьхьа аьлла ма ду цо уьш. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано юха тергал деш дац, дагадогӀий вайн до Усама дийцар муха дара, иштта. Цуьнах терра, юха, элчано, صلى الله عليه وسلم, цо бохург тергал деш дац, юха боху элчано: لا تقتله, ма велахь иза. Ма велахь иза. Цо и дешнаш аьллачул тӀаьхьа. Ва хӀай Делан элча, цо ла илаха иллаллахӀ ма ца аьлла кхузахь? ХӀокхахь тхуна юкъахь болу къовсам-м ла илаха иллаллахӀ аьлча а вен мегар ду, ла илаха иллаллахӀ аьлча а ца хуьлу цунах бусулба ма боху хӀокху тхуна юкъахь дерг-м. А ахь деана долчу дино хӀун боху, хӀай Делан элча? Со бусулба ву аьллехь а, ма велахь иза. Ва тӀамехь суна дуьхьал леташ волу керста стаг, со бусулба ву аьлча, ма велахь иза. Ва тоьхна сан куьг даьккхинчул тӀаьхьа цо, со шена чу хьаьддачу хенахь вахана диттехьа дӀалечкъина цо, со бусулба ву аьлча, ма велахь иза. Элчано боху иштта. Ва муха, хӀай Делан элча, оха-м ла илаха иллаллахӀ аьлча а ма ца лору бусулба. И оха бохуш буй, церан шайн дин хир ду. Амма элчано деана долу дин хӀара ду. Элчано деана долу дин, цуьнан динехь, цо хӀун боху элчано, صلى الله عليه وسلم, ша шен маттаца схьа бохуш дерг хӀун ду? لا تقتله, ма велахь иза. Варийлахь, ларлолахь, ма велахь иза. Ва сан цхьа куьг даьккхинчул, ма велахь иза. Цуьнан къамел дӀасазош ду, ладугӀуш дац цуьнга. Ва сан хӀуна, ма велахь иза. Ва суна до дитт, ма велахь иза. ЛадугӀуш дан дац. ХӀара ду элчан дин, صلى الله عليه وسلم. ХӀун до вай кхузахь? Жахмит хьанна олу вай? Муржиъхо хьанна олу вай? Муха нисде вай? Хьадис суна муха божа дуй дац, аьтто бац хьуна иштта хьийзо. Цу агӀор са ма тийсалахь. Бухари чуьра ду хьадис. ХӀун де вай кхунна? Ла илаха иллаллахӀ дуьйцуш дац хӀокхахь. Ла илаха иллаллахӀ аьлла дац стаг. Ва до цхьа арахь воьдуш волу стаг вацара тӀам тӀехь вовшах летташ. Летташ юкъахь дацара кхин тӀе, тоьхна бусулбачун куьг дӀа а даьккхина, важа шена хьан чу хьаьдча. Цунах кхеравелла, дитт тӀехьа лечкъина бохуш ду цо иза. Аьллий цо иза, ма велахь иза, чекхдаьлла хьуна хӀинца. Сан куьг даьккхинчул тӀаьхьа ма велахь иза. ХӀара ду-кх элчан дин. И элчан дин лелош верг и ву бохий аша и жахмит? И элчан суннат лелош верг и ву бохий аша и мурджиъхо? Вай реза ду-кх тӀаккха корта айббина, и жахмит хила, и мурджиъхо хила, Ӏайна луъахь кхин керла цӀераш а тӀе кхийса, ерриге цӀе тӀеэца вай реза ду-кх. До. Цхьа Ӏелам нах. Я Ӏелам нахах цхьамма яздина байтанчаш ма-хиллара цу Ӏакъидатера. Я ваххабист бохуш долу питан даьржинчу хенахь, юкъадаьллачу хенахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат лелийнарг аша ваххабист ву бахахь, со ву шуна и ваххабист тӀаккха бохуш. Иза боху-кх вай а. ХӀара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш долу дин, цуьнан суннат, цуьнан кхетам, цо юьйцучу Ӏакъидат, и лелош верг жахмит ву бахий аша, со хьалхара лоьмарг жахмит ву шуна тӀаккха. И пайхамар суннат лелош верг, и мурджиъхо ву бахий аша, хьалхара лоьмарг ву шуна со мурджиъхо тӀаккха. Амма и ахь лелош дерг пайхамар дин дац, цуьнан суннат дац, цуьнан кхетам бац, цуьнан Ӏакъидат яц. Хьо ву иза иштта хьо мурджиъхо, хьо ву иза иштта хьо жахмит алий, де тӀаккха. Билггал ши дош вовшах тасий. И билггал дан меттиг бац церан. И билггал дан аьтто бац. Цхьана кепара. Цу агӀор дийца дало хӀума дац, мел когаш хьаькхча а. ХӀара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьадисера, уггар цӀена бух болчера, цхьа Делан къинхетамца вайна кхуза нислуш долу дерриге хьадисаш а дукхах дерш, Бухари чуьра а цхьаьна нислуш. ХӀун де вай? ХӀокху дерригенна а. И элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьйцуш дерг, и элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деанарг, цо бийцина кхетам, цо асхьабаш чудиллинарг, хӀара хьо лело ваьлча, хьох жахмит хуьлу, хьох мурджиъхо хуьлу-кх. ДӀахилийта, хӀун дер ду? ДӀахилийта. Амма жахмит хиларе, мурджиъхо хиларе аьлла, элчан некъ Ӏадбита йиш яц вай. И тӀекхуьуш йолу цӀе, кӀелтуьйсуш болу когаш аьлла, цу элчан некъах доха йиш яц вай. Иман дийр дац вай. ЦӀеш шайна ма-луъу тахка, хӀун цӀе тиллахь а, цӀерах доьзна цхьа а хӀума дац. Коьртаниг бух бу. Бух, хӀара шен нийса тӀехь дӀабоьдуш бу я бац, и ду коьртаниг. Вай до академи, дешар юкъахь, жайна тӀехь вайн ма-дарра. И цӀераш хийцаран имма цу иблисан болх бу иза. ХӀуманна хьара цхьа цӀе туьллуш. Ло цхьа ирчу хӀуманна хаза цӀе туьллуш, цӀена хӀуманна боьха цӀе туьллуш. И дуьххьара и динарг а иблис ду. Хаза дира цо Адамана, Хьаваана дитт. И АллахӀа кху тӀера стом ма баалаш аьлла долу дитт а, хӀара даиманна кху тӀера стом биъча хьо вехар волуш долу. وملك لا يبلى, дӀадер долуш долу, паччахьалла хир долуш долу дерг ма ду хӀара. Иза ду хӀокху лелаш дерг а. Кхин сов хӀума а доцуш. Цундела цу цӀаро вай юхадохур дац. Цу цӀаро я вай галдаккха хӀума а дац. Галдоккхур дерг а, ма-дарра аьлча, шай галдоккхуш ду, шайн эхартахь дерг. Цхьаъ. ШолгӀа, хӀокху миска нах, уьш ца девзарш, ца кхетарш, уьш хьере бийр бу-кх, тухахь уьш юха а тухур бу-кх. Кхин вай сов галдала хӀума дац. Вайна коьрта болу бух а, хӀара вай дуьйцуш дерг, хӀара элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхетам буй, цуьнан суннат дуй, цуьнан дин дуй, цуьнан Ӏакъидат юй хӀара, и ду вайна коьрта дерг. Дац иза иштта аьлла, вайн билгалдоккхий, тахана а цхьаьна. И дерриге вай хийца а, цу тӀера юхадовла а кийча а ду вай. Амма Ӏилманца билгалдаккха иза а доцуш, тӀекхуьуш йолу цӀераш юй, шайн ма тов кхолла-кх. Кхин а шорта кел-келнаш карайкх уьш тӀекхолла. Цу цӀерашо вай вешан некъах юхадохур ду моттахь. ХӀора дийнахь карайкх кел-кел цӀе. Дика ду. Цул тӀаьхьа шолгӀа дийцар. Халид ибн Валид дийцар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Халид ибн Валид вохуьйту Джазимат олучу тайпана дин кхайкхо, царна дин эцна. Ткъа Халид царна дин кхайкхийча, ислам дин тӀеийци оха аьлла ца хууша, цара олу-кх, хӀинца Ӏарбо маттахь аьлча, «أسلمنا» аьлла дезаш меттана, ислам дин тӀеийци оха, дика ду ахь дуьйцучух кхийтина, хӀара нийса хета тхуна, бакъ ву хьо, я бакъ хета тхуна, аьлла, и «أسلمنا», ийман дуьллу оха, ислам дин тӀеоьцу оха, бусулбанаш хуьлу тхох аларна метта, цара олу-кх «صبأنا، صبأنا» олий. И «صبأ» олуш долу дош а Макки чохь керстанаха Ӏоттарийн кепехь лелош дара иза бусулба нахана. И бусулба дине веанарг иштта хьенех, «صبأ», и дин хийцина цо шен олий, цхьа и гӀуллакх емал деш кепехь. Хьенехо дин хийцина, цхьа эшаме деш, цхьа эшна деш и гӀуллакх. Цхьа эхье лоруш и гӀуллакх. Иштта лелош дош дара иза. ХӀокхара Халид шайна дин дийцича, и бусулба хили тхох, «أسلمنا», бусулба дин тӀеоьцу оха, и ала ца хууш, до шайна хеза вуьш долу и дош хӀокхерах керстанаха олуш долу, хӀорш бусулба дине баьхкича, цара хӀун алара кхерах, «صبأ» олуш долу. Ас дашца царна элира цара: «صبأنا، صبأنا», дин хийци оха, дин хийци оха, аьлла цу кепехь. «فجعل خالد يقتل منهم ويأسر». Халид волавелира уьш церах цхьацца вуьйш, церах цхьацца йийсаре веш. «ودفع إلى كل رجل منا أسيره». Хьадис дуьйцучо боху, хӀоранна а тхуна шен-шен йийсархо дӀасавекъа а волавелира иза. «حتى إذا كان يوم», тӀаккха цхьана дийнахьа, «أمر خالد أن يقتل كل رجل منا أسيره». Халид тхоьга омра дира, хӀораммо шен йийсархо вай дӀаваккхийта аьлла. ХӀораммо шен тӀемалошна ша дӀасабекъа болу йийсархой дӀабаха уьш, хӀораммо шен-шен йийсархо ве, дӀадерзаде кхаьрца дерг. «فقلت: والله لا أقتل أسيري ولا يقتل رجل من أصحابي أسيره». Ша элира боху хьадис дуьйцучо: «Валлахи, вийр вац ша ма, я шеца, шена уллехь волчу цхьана шен накъосто, шен йийсархо ма, حتى قدمنا على النبي صلى الله عليه وسلم, цкъа пайхамарна тӀе кхаччалц», аьлла. Я хӀун ду дуьйцург? Вийр вац, аса вийр вац, я соьга ладугӀуш хӀокху суна юххе лаьтташ цхьаммо вийр вац шен йийсархо. Цкъа пайхамарна тӀе кхочур ду вай, элира. КхидӀа волчу Халида, цуьнга ладоьгӀна кхидӀа болчара бойу-кх церах нах. «فذكرناه», тӀаккха элчане хьахийра оха и гӀуллакх цигахь, доьжнарг, лелларг дийцира оха элчане. «فرفع النبي صلى الله عليه وسلم يده فقال», пайхамар шен ши куьг стигала хьала а айбина, элира: «اللهم إني أبرأ إليك مما صنع خالد». قالها مرتين. Шозза элира элчано, шен ши куьг стигала хьала а айбина: «Я АллахӀ, Халица динчух со цӀена ву хьуна. Я АллахӀ, Халица динчух со цӀена ву хьуна. Ас омра дина дина дац хьуна цо иза. Сан пурбанца дина дац хьуна цо иза. Ас аьлла дина дац хьуна цо иза. Суна хууш дина дац хьуна цо иза. Я АллахӀ, со цӀена ву хьуна цо динчух. Я АллахӀ, цу Халица динчух со декъахо вац хьуна цунах». Шозза куьйгаш айбина элира элчано, صلى الله عليه وسلم. Ва нах, хӀун дина цунна? «لا إله إلا الله» аьллера цара? Ца аьллера. Оха бусулба дин тӀеоьцу аьллера цара? Ца аьллера. Тхо иймане догӀу? Ца аьллера. Тхо бусулбанаш ду? Ца аьллера. Ва тӀаккха хӀун дина? Уьш байича. ХӀун дина? Оха дин хуьйцу аьллера цара. Иза муха кепехь ду? Дин хуьйцу аьлча, кхеташ дац иза аьлла хетар ло-кх ладоьгӀучунна. И дин хуьйцу бохуш дерг хӀокхарна Ӏоттарийн агӀор лелош долу дош дуй, цу дашца царна аьллера цара иза. Ва Маккахь болчу керстанаха кхарна Ӏоттар еш. Шайн дай дин дитина, дин хийцина хӀокхара аьлла цхьа и гӀуллакх эшна деш лелош долу дош дуй, цу дашца царна. Цу дашца аьллера цара: «Дин хуьйцу оха тхай», аьлла. Ткъа Халида ца кхеттера цара бохучух. А вукхарна кхин нийса ала ца хиънера. Царна ла илаха иллаллах ала ца хиънера. Я тхо бусулба хуьлу, бусулба дин тӀеоьцу ала ца хиънера. И ала гӀерташ шайн дагахь цара: «Сабаъна, сабаъна», бохура. «Хуьйцу оха тхай дин, хуьйцу оха», бохура. Ткъа Халида гуттар а цхьа меттаза бевлла хеташ, гуттар а цхьа ловза бевлла хеташ, хӀорш кхаьрдаш ма бу аьлча санна, Халица дӀатасалера коьртеш аьлла, вуьйриг вуьйш, йийсар веш, йийсар веш дӀаволавелира царна тӀехь. Ткъа элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу гӀуллакхана инкарло муха йира: «اللهم إني أبرأ إليك مما صنع خالد». Я АллахӀ, со цӀена ма ву цу Халица динчух. Я АллахӀ, со декъашхо ма вац, со цӀена ма ву цу Халица динчух. Ва нах, ла илаха иллаллахӀ аьлла доццушехь, уьш байарна инкарло еш вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Вара. И ла илаха иллаллахӀ ца аьллашехь, уьш бусулба лерира? Лерира. Лерира. И ца аьллашехь. Лакхарчу хьадисехь ма: «Ас ислам дин тӀеоьцу, АллахӀа царна ислам дуьллу ас», бохура. ХӀокхахь иза а ца боху. ХӀокхахь мелхо а гуттар а цхьа кхаьрдачу агӀор керстанаха лелош долу дашца царна аьлла цара. ТӀаккха а бусулба лерира уьш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна хӀара дезий ца дезий, хьоьга тӀелацалой ца лой, и хьан хьайн гӀуллакх ду. Хьадис Бухари чохь дийцина ду, 4339-гӀа лоьмарца. Хьуна хазахетий ца хетий, хьан дино хьоьга хӀун боху? И хьан гӀуллакх ду, ца хаьа суна цуьнах дерг. Я сан юккъе гӀуллакх дац иза. Амма дуьйцург пайхамар дин, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин делахь, Мухьаммад динехь хьуна ма гар ду-кх. Мухьаммад динехь бусулба лоруш, бусулба муха лору? Ткъа хӀокхахь ла илаха иллаллах аьлча ца хуьлу бусулба боху хӀокхара. А Мухьаммад динехь хьуна гуш дерг ла илаха иллаллах ца олуш, ас Аллахьаца ислам дилли аьлча а бусулба лоруш гуш ду вайна. Ва иза ца олуш, ас дин хийци аьлча а бусулба лоруш гуш ду вайна. Хьо цхьана наха, ла илаха иллаллах аьлча а ца хуьлу хьо бусулба боху. Ойла е шу гӀуллакхана. Муьлха дин ду те, мичара даьлла те хӀокхарна и дин, и Ӏакъидат? Хьенан кхетам, хьенан некъ бу цара лелош берг? Ойла е аша цу хӀуманна. Ахь бакъал ойла йича, ма инзаре хӀума ду иза. Ва хӀара къеггина долу хьадисаш, делара хӀара хьадисаш цхьа гуттар а, цхьа къайлаха хьадисаш. Цхьа нахана довза, тӀекхиа, хаза аьтту боцу хьадисаш. Дерриге цу хьадисан жайнашна юкъара уггар вай коьрта лоруш долу Бухари чуьра ду-кх хӀара вай хьан мел далош долу хьадисаш. ХӀинца хӀара вай далийна долу хӀара шиъ а Бухари чуьра. Инзаре хӀума дац хӀара тӀаккха. Бух болуш дац аьлла, Ӏоттар яа агӀо а боцуш, хьо кӀел вуьтуш ду хӀорш. Уггар вай хьалхара жайни чуьра а ду. Уггар гӀарадевлла долу хьадисаш, девзаш долу, ца довза йиш йоцуш долу хьадисаш а ду. ТӀаккха корта айббина, эхь ца хеташ, хӀан-хӀа, ла илаха иллаллах аьлча бусулба, хӀун дуьйцу, иштта бусулба нах, тӀаккха дуьнен чохь дуккха бусулба нах хир бара. Бела боьлуш, кхарда кхаьчча. Инзаре хӀума дац иза. Элчан дин, цуьнан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат, цуьнан Ӏакъидат, цуьнан кхетам, цо бусулба лаьрраг, хӀокхарна, хӀан-хӀа, ца лору и бусулба. Цо ла илаха иллаллах аьлча, стаг бусулба лаьрра, далий вай 10 хьадис. ХӀан-хӀа, гӀуллакх хир дац, боху хӀокхара. Ва цо ма ла илаха иллаллах ца олуш, Аллахьаца ислам дилли ас аьлларг а бусулба лаьрра, хӀун дуьйцу? Ла илаха иллаллах аьлча хуьлуш ца хилча, боху хӀокхара. Аллахьаца ислам диллар стен дуьйцур ду? Ас дин хийцина аьлча, бусулба лерий пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Муха? Ла илаха иллаллах аьлча ца хуьлуш хилча. Кхарна гергахь. Кхетий шу башхалла? Кхетий шу цаьргахь долуш долу бидӀат? Цаьргахь долуш долу и бидӀатийн кхетамаш? Цхьа нах-м бийр бу цара бехке. До цхьа пӀелг нийса биллина, мовлид дешна, кхунна а дина, кхидерг дина, бидӀаташ деш бу бохуш. И цара лелош долу бидӀаташ хӀума доцурш ду, хӀокхеран долуш долу бидӀате хьо хьаьжча. Цара деш долу бидӀатал а кхераме ду хӀокхара лелош долу бидӀат. ХӀунда аьлча цара лелош долу бидӀаташ цхьа Ӏибадатех хӀоттаделла хуьлу, хӀокхеран бидӀаташ Ӏакъидатех хӀоттаделла ду. Кхеран бидӀаташ кхераме чӀогӀа ду долчеран бидӀатал а. Иштта ду хьал. ХӀокху кепара къеггина долу хӀума, хӀокху кепара шен хьокъехь дуккха а дало хьадисаш долуш долу хӀума. Ахьа дӀа ойла йича, бакъал ма тамашийна хӀума ду. Муха дезар дара иза бусулба нахана юкъахь къийса? ХӀунда дезар дара иза? Муха дала дезар адамийн хьал цу тӀе? Бусулбанийн хьал цу тӀе муха дала дезар? Цхьаъ-шиъ хила ца Ӏаш, ва цхьаъ хилча а кхачо хила ца езар и хьадис? ХӀокхахь цхьаъ-шиъ дац, иттаннашкахь схьадало хьуна хьадисаш доллушехь. Мичахь ду эс? Мичахь ду элчан суннатан тӀаьхьавазар, хьадисо бохург къобалдар? Нийсо езаш волчун хӀун дара цигахь ца кхета хала дерг? Нийсо езаш верг мича хьажа везаш а вара иза? Ва догахь цхьа нах ма бо оцу наха бехке. Вукхара шаьш лелош долчу бидӀатан, кхидолчу хӀуманна, цхьацца Ӏелам стаг аьлла, цхьа жайнахь ду, аьлла цхьа далийча масала, воккха Къуръан, сунна бохуш. Мича доьду и хьан Къуръан, сунна? ХӀокху шу бидӀатийн кхетамехь, кху хьокъехь, кху тӀекхаьчча, мича доьду и Къуръан, суннат? Долуш ду бахахь, муха ду? Муха ду суннатехь дерг вайн гуш дац? Маса хьадис далий вай? Ла илаха иллаллах аьлларг хӀунда дуьйцу ахьа, ас ийман, ислам, дин тӀеийци аьлларг хӀунда дуьйцу ахьа, ас дин хийци аьлларг цхьаьна бусулба лоруш ду суннатехь дерг, хьадисашкахь дерг, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дахарехь лелийнарг, цуьнан асхьабашна юкъахь лелларг, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьахӀиттаделларг. ХӀокхара бах, иштта гӀуллакх дац. ТӀаккха кхин тӀе суннатехь берш хӀорш а бу. Кхин тӀе догахь цхьа бидӀаш дечарна хӀума ала гӀерташ берш хӀорш а бу. Оцу шайгара и бидӀатийн Ӏакъидат дӀаяккха. Лочара деш долу мовлид, зукаралла доккха ду. ХӀара шугахь долуш долу бидӀат. ХӀара шу бидӀат Ӏакъидатах хӀотталуш ду. Иштта ду хьал. ТӀаккха дика ду. КхидӀа жайни тӀера. كذلك, иштта, хӀинца кхин керла дерг дийца волар. Керла дерг хӀун ду? Адамах бусулба муьлха хӀумано лору. Ла илаха иллаллахӀ аьлча, бусулба лоруш хилар дийцира кхо, Усама дийцар далош. Цул тӀаьхьа пайхамар деваша Абу ТӀалиб дийцар далош. ТӀаккха цу юкъе далийна дара вай и ваьшкара тӀегулдина дахана дарсехь хӀинца далийна долу хьадисаш. Ла илаха иллаллахӀ аьлча, и ца аьлча а цхьаьна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба лаьрра. Ткъа цуьнах дерг билгалдаьккхинчул тӀаьхьа, хӀинца юха кхин керла агӀо, и бусулба кхин стено лору, кхин муьлхачу хӀумано лору, я кхин муьлха хӀума шегахь хилча лору адама бусулба, и дийца волар. كذلك, иштта, يثبت عقد الإسلام, и бусулба хилар соц хьуна, и бусулба хилар кхочуш хуьлу хьуна, لمن ولد لأبوين مسلمين, да-нана бусулба долуш дуьнен чу ваьлла волу доьзалхо. Бусулба да-нана, цаьршинна дуьнен чу ваьлла волу доьзалхо, цуьнга ла илаха иллаллахӀ алийта дезаш, и бусулба лара. Цунна тӀаьхьа вала везаш, я и кхочуш хила дезаш дац. Да-нана бусулба долуш дуьнен чу ваьлла доьзалхо, и ла илаха иллаллахӀ цо ца аьлча, и бусулба лоруш ву. أو كانت ولايته للمسلمين منذ صغره. Я шен жималлехь дуьйна цу бусулбачеран куьйга кӀелахь хьалакхиийна и валахь, قبل بلوغه الحلم, и 15-ра валале хьалха. Да-нана бусулба дацахь а, амма бусулбачеран куьйга кӀелахь, бусулба доьзалехь, я бусулба нахаца догахь, дас-нанас кхин ош воцуш, цхьана кепара хьалакхиъний и доьзалхо шен жималлехь, тӀаккха а лору и бусулба. Цуьнга хьо бусулба хила, ла илаха иллаллахӀ ала бохуш, и алийта дезаш хьал дац хьуна. وذلك иза لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀ элчано аьллачунна тӀедоьгӀна ду. ХӀун дара цо аьлларг? كل مولود يولد على الفطرة. Дуьнен чу мел волуш верг ву, оцу ша вешшехь йолу шен амал царна дуьнен чу волуш. И амал, и Дела цхьаъ веш, дуьнен чу волуш хилар ду дуьйцург. Дела дуьнен чу волуш волу муьлхха а, и Дела цхьаъ вар амал тӀехь дуьнен чу волуш ву. Амма цул тӀаьхьа хуьлуш дерг хӀун ду? فأبواه يهودانه, цуьнан дас-нанас ву цунах жуьгти. وينصرانه, цунах жӀар динехь верг а. ويمجسانه, цӀарна Ӏибадат деш верг а, цуьнан дас-нанас веш ву цунах кхидӀа. Амма ша дуьнен чу ваьллачу хенахь ма иза ша волуш вара бусулба. ХӀинца ахь кхин цуьнга ла илаха иллаллахӀ бахийта дезаш доцуш, аса ийман диллина ислам дин тӀе оьцу, и дерриге хила дезаш доцуш, и дуьнен чу волушехь бусулба волуш вара. ТӀаккха и цу кепара вай бусулба нахана юкъахь, я бусулба нехан куьйгаллехь аьлча, нийсо хир ду, юкъахь аьлча-м керста да-нана цаьршимма кхиош а хила йиш ма ю, бусулба нахана юкъахь кхиор. Иштаниг вац кхо вуьйцург, бусулба нах кхиийна волу доьзалхо, я и жима верг, и бер дуй. Бусулба нах кхиийна, цуьнан да-нана бусулба дацахь а, да-нана бусулба далахь ма, оккхахь дерг дуьйцуш дац, бусулба ву иза. Амма да-нана бусулба дацахь а, бусулба лору и доьзалхо, я и бер, нагахь иза бусулба нах кхиийна далахь. Иза хӀокху хьадисан тӀедоьгӀна дара иза боху. ХӀунда аьлча муьлхха а хьенан доьзалехь дуьнен чу волуш волу доьзалхо, иза бусулба волуш Дала кхуллуш ву, Дела цхьаъ веш волуш Дала кхуллуш ву иза. Цул тӀаьхьа цуьнан дас-нанас галвоккхуш ву иза, цунах жуьгти далахь и да-нана, цара цунах жуьгти во, жӀар динехь и шиъ далахь, цара шен доьзалхочух жӀар динехь во, цӀарна Ӏибадат деш, цара иза во, иштта кхин муьлхха а цу дас-нанаса, цара веш ву цунах иза. И хьадис Муслима дийцина дара, 2648-гӀа лоьмарца. ولم يقل, цу хьадисехь ца элира хьуна боху кхо, أو يسلمانه, я бусулба во цу шиммо иза. Иза дас-нанас и доьзалхо дуьнен чу ваьлла волу, я жуьгти во цунах, я жӀар динехь во цунах, я цӀарна Ӏибадат деш во цунах бохург, амма цу хьадисехь ца элира хьуна, я бусулба во цунах, ца элира хьуна боху. ХӀунда? لأن الفطرة هي الإسلام. И ша кхуллушехь, и цу бусулба динехь волуш волун дела иза. Бусулба, и дас-нанас вон везаш воцуш, и ша кхуллуш ву бусулба. И Ӏад виччахьана. Амма цу дас-нанас жуьгти вича, тӀаккха жуьгти хуьлу цунах. ЖӀар динехь вахь, и хуьлу, кхин муьлхха вахь, цо шимма виннарг хуьлу. Амма цара шимма кега ца веш Ӏад витара иза, тӀаккха бусулба ша-шах волуш вара иза. Цу бусулба дин тӀехь ша-шах дӀа а гӀур вара иза. قال الله تعالى, лекха волчу АллахӀа аьлла, Рум сурат чохь 30-гӀачу аятехь: فطرة الله التي فطر الناس عليها. АллахӀа иштта и адам кхоьллина фитрат ю иза, и адам кхоьллина амал ю иза. لا تبديل لخلق الله, Делан кхолламанна и хийца цхьа а вац. ذلك الدين القيم, и ду и нийса долу дин, ولكن أكثر الناس لا يعلمون, делахь дуккха нах хууш-м бац, кхеташ-м бац уьш. ومن ثبت له عقد الإسلام, ткъа ша бусулба хилар шен сецнарг, хӀинца кху вай дӀайоьдуш йолчу кху 13-гӀачу чурханехь, кху вайн дуьйцуш дерг, довзуьйтуш дерг, адамах бусулба муха хуьлу, хӀун дича хуьлу, дуккха довзуьйтуш дерг. Ла илаха иллаллахӀ аьлча хуьлуш хилар довзийтира кхо кхузахь. Ткъа бусулба да-нана долуш дуьнен чу ваьлларг, и бусулба хуьлуш хилар довзийтира кхо. И да-нана бусулба дацахь, бусулба наха кхиийна валахь, иза а бусулба хуьлуш хилар довзийтира кхо. Иштта цу кепара и бусулба лоруш верг, иза يصير معصوم الدم والمال والعرض, цуьнан цӀий, цуьнан даьхний, цуьнан сий хьарам хуьлуш тӀедолуш ду хьуна тӀаккха. ХӀинца хӀокху кепара, кхеран муьлхха кепара ла илаха иллаллахӀ аларца, я бусулба да-нана хиларца, я бусулба наха кхиийна хиларца билгалдели-кх вайна хӀара адам бусулба ду аьлла. И бусулба хилар, и вайна билгал, цу кепара и билгалдаьлча, тӀаккха хуьлуш дерг, цуьнан цӀий тӀекховда, цуьнан даьхни тӀекховда, цуьнан сий тӀекховда тахана вай хьоьжуш лаьтташ долу. Тахана цхьа а чот ца еш, и адамийн сий цунах цӀубдар санна тӀе а летта, цӀий муьйлуш лаьтташ долу и адамийн сий, и дерриге лардан дезаш хуьлуш ду хьуна тӀаккха. ХӀунда? لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчано аьллан дела: كل المسلم على المسلم حرام. Бусулба стеган массо а хӀума а ду кхин волчу бусулбана хьарам. ХӀокху цхьа бусулба валахь, цуьнан массо а хӀума дуй, вукху бусулба стагана хьарам ду хьуна, хьан цига тӀекхийда йиш яц хьуна. ХӀун, масалин, и дерриге а хӀума а хилар хьарам билгалдаьккхина, тӀаккха гуттар а коьрта дерг къасто пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: دمه, цуьнан цӀий а хьуна хьарам ду хьуна, وماله, цуьнан даьхни а хьуна хьарам ду хьуна, وعرضه, цуьнан сий а хьуна хьарам ду хьуна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин хӀара дара-кх тӀаккха. Цуьнан суннат хӀара дара-кх. Цуьнан некъ, цуьнан Ӏакъидат хӀара яра-кх. Бусулба стеган цӀий тӀекхийдар, я даьхни, я сий тӀекхийдар, и хьарам ду, и даккхийчу къинойх ду. И бакъо йолуш дац. Ва, хӀун дуьйцу хаьа и массарна. И массарна хаьа. Цундела кхийдаш ма бац уьш бусулбанех сий тӀе. Бусулбанех сий тӀе кхийдаш бац уьш. Цаьрга хаьттича, муртадчийн сий тӀе кхийдаш бу уьш. Муртадаш бу царна, шайн кхетамехь боцурш. ТӀаккха хӀокхахь дуьйцуш долу сий, цӀий, даьхни, и бусулбанечерниг ма ду. Цундела хьалхе яра кхо йина билгалдоккхуш, и бусулба мила хуьлу? Бусулба дино, цу элчан суннато, цуьнан некъо, цуьнан кхетамо бусулба мила лору? Тахана ахь нахе диллахь, нахе ладогӀахь, дуккха бес-бесара агӀонаш хезар бу хьуна. Стаг бусулба хила, бусулба дине вала лаьа, хӀун дан деза стаг бусулба хила? Ахь цхьаьнга ладогӀахь, цхьаъ, вукхунга, кхечо, гуттар а шен дерг бес-бесара дуьйцур ду хьуна. Амма элчане вай ладогӀахь, ла илаха иллаллахӀ аьлча бусулба хуьлу-кх. ХӀокху вайна юкъахь цхьана наха ца хуьлу, ахь и хуьлу бахахь, хьо жахмит ву баха. Ва хӀара ас сайгара ма ца бахара хуьлу, элчано бохуш ду-кх хӀара иштта. Элчано лаьрра-кх шен дахарехь дуккха меттигашкахь, и ла илаха иллаллахӀ аьлларг бусулба лаьрра-кх цо. ХӀинца хьовсийша вай, мел 11-12 хьадис далий цу хьокъехь. И ла илаха иллаллахӀ аьлла доцуш йолу кхин ши меттиг а ялий вай. Дуьту вай и ши меттиг. 12 хьадис далийна вай, ла илаха иллаллахӀ аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба лаьрра. ХӀинца оцу 12 хьадисан дуьхьал цхьа хьадис даладехьа, шайн берриге ницкъ меттах а баккхий. ХӀокху дуьнен тӀехь мел волу шайн кхетамехь верг вовшах а тохий. Шайн Гугле, Ютубе ша волу шайх меттах а ваккхий. Массанхьа орца дехий. Нийса цхьа хьадис даладехьа, ла илаха иллаллахӀ аьлча а, элчано, дӀавала, Ӏаха, бусулба ла илаха иллаллахӀ аьллаш хуьлуш ма вац аьлла. Цхьаъ цо юхавалийтина, цхьаъ цо юхаверзийна. И аьлла волу цхьаьнга элчано цуьнгара и къобал ца дина. И ла илаха иллаллахӀ аьлла волу стаге элчано хьо бусулба ца хуьлу аьлла. ХӀан-хӀа, ла илаха иллаллахӀ аьлча кхачо яц аьлла. Цхьа хьадис дала де цхьаммо. Цхьаъ. Дац Далла. А вайгахь ду, и ла илаха иллаллахӀ аьлча бусулба хуьлуш хилар. Вай 12 дала до уьш цхьана метта. И ца аьлча а хуьлуш йолу кхин шиъ а тӀе а дала до вай. Усама дег тӀе тохахь, 13. Важа шиъ цхьаьна 15. ХӀун де вай хӀокхарна? ДӀадахий вай хӀорш, я хьадис къобал ца до алий, Къуръан бен дац алий, цу тӀе довла вай? ХӀун де вай? ХӀорш сакиснар, аса юкъадаьхна ма дац хӀара хьадисаш. Бухари чуьра хьадисаш ду хьуна, кхерах дукхах дерш. ХӀун де вай хӀинца? Нийсо тӀелаца вай, нийсонан къурд ала вай, я дегӀан лаамаш хьалха даха вай? Нийсо езачун иза къеггина ю-кх. Ца езачун ахь хӀун дийцахь, иза эрна а ду. Кхин муьлхачу агӀора къеггина хила деза иза. Кхин муьлхачу агӀора билгалдаккха деза иза. Ла илаха иллаллахӀ аьлча, бусулба хуьлуш хилар, кхин мел чӀогӀа дийца дезара иза, масала. Кхачо цхьана хьадисах доцца хила езаш яра. Амма хӀокхахь 11, 12, 15 гӀуллакх ца хуьлу-кх тӀаккха. ТӀаккха гӀуллакх ца хуьлу-кх. Ца хилахь, хӀун дер ду, хӀума дац. Логахь керста нах а цхьаьна ма бай, уьш дини бало хьан гӀуллакх ца хуьлуш. Дан хӀума дац, хӀун дер ду? Далла, Делан карахь ду, Далла нисвинарг бен нислур вац. Делахь цхьа дехар ду-кх. Ма бахахь, хӀара айхьа буьйцуш берг элчан некъ бу. Цуьнан Ӏакъидат ю, цуьнан кхетам бу, цуьнан суннат ду. И ма бахахь. Иза, хьайн элчано бохург айхьа леладе, масала, жуьгташа ма-аллара, жӀар динехь болчара ма-аллара, кхечу динехь болчара ма-аллара, иштта схьа алахь суна, ахь бохуш долу хьан элчано бохуш, суна уьш ца оьшу. Суна хӀара иштта лаьа, суна лууш дерг хӀара ислам дин хӀара суна ма-хиллара хӀоттор ду ас дӀа, сайна ма-лаъара хӀоттор ду ас. Мухьаммад ма-баххара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀоттор дац ас. Цо бохуш долу дин ца деза суна, я цуьнан суннат, цуьнан Ӏакъидат. Иза дац суна оьшуш дерг. Я цул шога ала ца лаахь, ас и ца леладо, ас сайн суннат ду сан иштта, сайн дин ду сан иштта. Алахь. Нах кхетабехьа хьайн агӀонах. Ӏеха ма бехьа нах. Ахь дуьйцуш дерг цу элчан суннат ду бохуш. Цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, некъ бу бохуш. Цуьнан кхетам бу бохуш. Ӏеха ма бехьа нах тӀаккха. Лаххара барам и мукъане ма дехьа. КхидӀа дийца хьайн луург дуьйцур ахь. Дика ду, хӀан, лаахь ца лаахь, Ӏехош балахь, тӀаккха ахь дуьйцучун бух бала бехьа. Цхьа меттиг бала бехьа, ас хьуна 15 хьадис далийна хьуна, ахь цхьа хьадис дала дехьа суна. Ла илаха иллаллахӀ элира хӀокху меттигехь, хьовсал, хьадис ду шуна. Амма элчано цуьнга дӀавала иштта, ла илаха иллаллахӀ аьлча бусулба хуьлуш хилча кхузахь мел дукха бусулбанаш хир бара хаьий хьуна аьлла, дӀавахийтира иза аьлла. Ла илаха иллаллахӀ элира цхьаммо, ла илаха иллаллахӀ аьлча бусулба хуьлу бохуш верг и жахмит ма ву аьлла. Иштта дӀавахийтира элчано аьлла. Ла илаха иллаллахӀ элира цхьаммо. Элчано, ла илаха иллаллахӀ аьлча тоьаш дац цигахь, хӀара важа кхин хӀумаш ду цига тӀехтаса дезаш аьлла. И бусулба ца лерира аьлла. Дала дехьа цхьа хьадис. Ах хьадис дала дехьа. Со айса далийначу 15-нах юхаволу хьуна тӀаккха. Ахь цхьаъ я ах дала дахь. Дан ма дац. Делахьара, хӀара дала де бохуш, вай къамел дале хьалха меркӀал детташ хир ма дара. ТӀаккха ца кхеташ хӀун ду кхузахь юха тӀаккха? Я ца кхета хала хӀун ду кхузахь? Хьекъал тӀе ца кхиа, цхьа даккхий хьекъалш дезаш, институтехь хила везаш. Дац цхьа хӀума. Эша дезаш ду-кх иза вай даиман дуьйцуш долу. Деза дезаш ду-кх и нийса дерг цкъа. И дезчхьана, и оьшуш хилчхьана тӀаккха. Хьо оьшуш валахь и нийса дерг, дезаш хьо валахьа, хьуна ца кхета хӀума а дац кхузахь. Амма хьо и дезаш вацахьа, тӀаккха хьо кхеталур вац. И хьо кхетавар вай карахь дац, вай карахь дерг билгалдаккхар ду, кхидӀа дерг АллахӀехь ду. Цул тӀаьхьа боху: «ولا يجوز لأحد», тӀаккха цхьаннена мегаш дац хьуна, «إكفاره», цуьнан такфир дар. ХӀинца кхуза дийцина йолу ла илаха иллаллахӀ аларца, я да-нана бусулба хиларца, я бусулба нах кхиийна хиларца кхоъ кеп ягар я-кх. Ас муьлхха кепаца бусулба хилар вайна сецнарг я билгалваьлларг, цуьнан цӀий, даьхний, сий хьарам долуш ду хьуна, хьуна тӀекхийда йиш йоцуш, хьан цунна тӀекхийда йиш йоцуш, хьуна хьарам долуш ду хьуна иза. ХӀинца цу тайпа верг вуй, ас кхаа балхаца муьлхха а бусулба хилар билгалваьлларг, цуьнан такфир дан цхьанний а бакъо яц хьуна. «وإخراجه من ملة الإسلام», бусулба динера и араваккха а бакъо яц хьуна, «بوقوعه في شيء من الكفر», керстаналле цхьа хӀума цуьнгара даьллера аьлла. ЛадогӀалахь кхин цкъа. «ولا يجوز لأحد цхьанний бакъо яц хьуна, мегар дац хьуна. إكفاره, и вай бийцина кхаа некъах, муьлхха а некъаца. Бусулба хилар вайн билгал даьлла, цуьнан цӀий, цуьнан сий, цуьнан даьхни тӀаккха вайн хьарам даьлла волу стаг вуй, цуьнан такфир дан цхьанний бакъо яц хьуна, йиш яц хьуна иза. وإخراجه من ملة الإسلام. Ислам дин чуьра и араваккха, хьо бусулба дин чуьра араваьлла баха бакъо яц хьуна цхьанний. ХӀун динчун, хӀунда олуш дара иза олуш хилча, بوقوعه في شيء من الكفر, керстаналлий цхьа хӀума цуьнгара даьллера аьлла, хьан иза дин чуьра араваккха, цуьнан такфир дан бакъо яц хьуна. Муьлха керстаналла цуьнгара даьллехь, муьлха керстаналла ду и цуьнгара дала дезаш дерг, я муьлха керстаналла цуьнгара даьллехь боху ахьа иза? العملي, лелош чу хуьлийла иза, цо еш йолчу Ӏамалшах, цо деш долчу хӀуманех доьзна хуьлийла цуьнгара даьлла долу керстаналла, أو الاعتقادي, я дега тешамах доьзна долу керстаналла хуьлийла цуьнгара даьлла долу. Ша меженаш, ша деш долу хӀуманна царний керстаналла ца дина цо, амма цуьнан кхетам, керстаналлин кхетам бу-кх, керстаналла ма лай цуьнгара тӀаккха даьлларг а. Иштта хуьлийла иза, я цо шен дегӀан меженаш царна, шен деш долу хӀуманаш царна дина керстаналла хуьлийла иза. Дела воцчун сужуд дар далахь, Дела воцчуьнга декхар далахь, иштта кхин муьлхха а, иштта хуьлийла иза, башхалла яц. И цу муьлхха а кепара керстаналла цуьнгара даьллехь а, цхьанний бакъо яц хьуна цуьнан такфир дан, я ислам дин чуьра и араваккха а. جاهلا بحكمه, и цуьнан хьукм девзаш воцуш волу иза. ЖахӀил волуш волу, ца хууш волу иза. إلا بعد إقامة الحجة الشرعية, шарӀано билгалдаьккхина долу хьуджат дуй, иза цуьнан цӀа хӀоттийна а бен. И хьуджат цуьнан хӀоттийча, тӀаккха воккхуш ву и ислам дин чуьра ара, тӀаккха деш ду цуьнан такфир а. Амма и хьуджат хӀоттийна доцуша, хьан цуьнан такфир дан, я ислам дин чуьра араваьлла баха бакъо яц хьуна, цу тайпа дерг лело цхьанний бакъо яц хьуна боху цо. ТӀаккха хӀокхахь дӀаболало и уггаре хаза тӀом. И хӀун тӀом бу аьлча, хьуджат хӀоттийна а бен, такфир дан йиш яц. ТӀаккха хьуджат хӀоттийна ма ду, Къуръан ма ду дӀасакхаьчча дуьнен чохь массо а метте. ТӀаккха хӀоттийна даьлла хьуджат. Цундела хьуджат хӀоттийна долуш деш ду-кх оха и такфир, боху цара масала. Цунах дерг тӀедогӀучу дарсехь дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. И хьуджат муха хӀотто дезаш ду, Ӏелам наха цу хьокъехь хӀун боху? Бу Ӏелам нахана юкъахь, и хьуджат Къуръан дӀакхаьчний, чекхдаьлла, дӀакхаьчна хьуджат, хӀоьттина даьлла бохуш берш бу. ХӀан-хӀа, иза-м къеггина билгалдаккха деза бохуш берш бу. Вай дуьйцур ду иза. Вай хьовсур ду шинна агӀоне. Даиманна а вай Ӏадат ма-хиллара, вайгара шуна девзаш дерг а ма-хиллара. ХӀара цхьана Ӏелам стаг бахара, я хӀара вай доьшуш долу жайнахь иштта дара, я вайна Ӏилма хьехна волчу шайхо иштта бахара аьлла, вай тӀаьхьадоьлхуш доций шуна вайгара хетарехь девзаш а, гина а дерг ду аьлла хета суна. Вай иштта доьлхуш даций? Вай я Ӏилманца дуста а дустий, бух болуш ду дац. Къовсаме далахь, шинна агӀоне хьовса а хьовсий, далил чӀогӀах хьенниг ду. ТӀаккха хӀара ю чӀогӀах йолу агӀо, нийсох йолу агӀо. Иза иштта хьовсур ду-кх вай кхуза. Хьуджат дӀакхаьчна даьлла Къуръан дуй? ДӀакхаьчний цу махка Къуръан, кхаьчна хьуджат дӀакхаьчна даьлла, боху цхьаболчара. ХӀан, ца даьлла дера Къуръан дӀакхаьччахьана. Хьуджат дӀакхаьчна хуьлуш дац дера, боху кхиболчара. Хьовсур ду вай хӀокху агӀоне а, вукху агӀоне а. Хьовсур ду вай хӀокху агӀон далилашка а, вукху агӀон далилашка а. Хьовсур ду вай шинний агӀоно тоьлуш йолу агӀо муьлхарг ю. И тоьлуш йолу агӀо хӀунда ю и тоьлуш? И агӀо тоьлуш хилар, вай цуьнан дало далил, цуьнан бух а хӀун бу вай, цуьнан тӀетовжийла а хӀун ю вай, хьовсур ду вай цу дерригенна. И хьуджата муха хӀотто дезаш ду? И хьуджат хӀоттадара муха хила дезаш ду, муха кхочуш хила дезаш ду иза? Хьовсур ду вай. Нах Ӏехош, вайн юкъахь лелаш долу, Къуръан дӀакхаьчна хьуджат дӀакхаьчна ду бах. И ца бохуш дуй, и къайла кхоьхьуш, и дуьйцуш доцуш, и хоза юьйцуш доцуш нахана, юьйцуш йолу харцо билгал йоккхуш, хӀокхахь болуш болу къовсам бийца а буьйцуш, Ӏилман ямарт ца довлуш, Ӏилман аманат лардеш, ши агӀо билгал яьккхина, тӀаккха шинний агӀон тоьшаллаш билгал дохуш, уьш вовшийн чу-чу дохуьйтуш, тоьлуш дерг, нийсох дерг муьлхарг ду, и нийсох дерг хӀунда ду билгал доккхуш, дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Иза тӀедогӀучу дарсехь. Ткъа цунах дерг а, и хьуджат дӀахӀоттадар муха лору, и дӀахӀоьттина, я и дӀа муха хӀотто деза, цунах дерг. И ша даьккхина дийца дуьтур ду вай. ТӀаккха кхузахь тхо сен дерзадо вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.